Paipai chiklo niphai 27 arni adap porphai 11 Lahorijan Yuva Sanstha Club ahem along tongsekot pen isi rat atum pen kacheroktok amei kangnipon. Amei along Yuva Sanstha Club ameiphu Bishnu Giri pen kachepaimphupon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong SP Sanjit Saikia, Bokajan SDO Civil Sangpi Debahuti Bora, Khatkhati OC Nitul Saikia lapen manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Amei along SP Saikia pen kethanpon, non malom det longri along kopine keprek ason alam pen khei angbong, dhorom lapen dhorom angbong kepacharvo lapen kaprek kaprek atum pen kepachelang selek asai nangdobomlo. Lasi methang methang havar kemesenji aphan lapen monsam kepadoji aphan bor-iponji aphan pachinipon. Adunthu methang ahavar kachelangponji aphan isi Nagarik Thana Committee lapen Peace Committee tame sengponlo. Lasi havar along kopine alam jongsi dokok pulote tongsekot pen police atum aphan birta kepidaprangji aphan ta pachiniponthu. এই শিকি আহিব, এইটো কোনেও গম নাপায়। এইটো আপোনালোকে কোভিডৰ বেমাৰৰ সময়ত যেনেকে দেখিছিলে, আপুনি নাভাবে যে মোৰ হোৱা নাই বুলি, মই ঘৰতে আছো, তেনেকেও হ'ল। তাতোতকৈও মাৰাত্মক, তাতোতকৈও মাৰাত্মক এইটো ব্যাধি। যদি কেনেবাকে আপোনাৰ এই অঞ্চলত আছে, উপলব্ধ হৈছে, কোনে কেতিয়া সেৱন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ব, কোনো ঠিকনা নাই। গতিকে এইটোত জিৰ' টলাৰেঞ্চ ৰাইজৰ থকাটো দৰকাৰ। আৰু সকলোকে মই অনুৰোধ জনাইছো, যদি নিজৰ পৰিয়াল, নিজৰ জাতি জীয়াই ৰাখিবলৈ খুজিছে, এইটো Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.